«Россия» телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини бериуюн башлайды. Эртден ашхы болсун, республика! Бизни миллетибиз бурундан да джерчилик, малчылыкъ бла кюреше келеди. Бусагъатчыкъда да ата-бабаларыны ызындан барып, бизни джаш тёлю ол ишни тохтатмагъанды. Чотчаланы Ахматны репортажы аны юсюнден. Халкъыбыз бурун заманладан келген малчылыкъ ишни къоймайын, тёлюден тёлюге кёчюре, аны тохтатмагъанлай бардырадыла джаш адамла. Ма аллай джашладандыла Сторожевой элден Акъбайланы Идрис бла Ахмат. Халкъыбызда «ата сыры балада» деген айтыу керти болгъанына толу шагъатлыкъ этеди Къобу башы элден узакъ болмай, Акъбай атлы фермер мюлкню тутхан къарнашла Акъбайланы Идрис бла Ахмат. Аталары Магомет, джаннетли болсун, эртде заманлада огъуна гитче джашчыкъланы къолларындан тутуп, сют фермала болгъан джерге элтип, атлагъа миндириучен эди. Алай бла джашланы малчылыкъгъа сюймекликлерин ёсдюргенди. Энди ма бюгюн къою, тууары, атлары да барды аланы. Идрисни кесини баш окъууу да бар, илму бла да кюрешеди. Экономика илмуланы кандидатыды, юристди. Алай а биз аны бюгюн джашауу малчылыкъ бла байламлы болгъанын айтыргъа излейбиз. Къуру «Владимирский тяжеловоз» деген атланы юсюнден айтсакъ да, малгъа уллу сюймеклиги болгъаны аны къанына терен сингенди дерге боллукъду. Аланы ол Россияны ичинден бирем-бирем излеп алай тапханды. Бир къауумун Орта Азиядан да келтиргенди. Энди аладан ол джылкъы къурайды. Аны юсюнден айтады Идрис. Атны сюйсенг, анда джыйып бараса да, къарачай атланы талай этгенимде, былайда бир джылкъы къурайым деп, интересге келтирген. Джашаяллыкъмыла, тюлмюле, тышындан келгенлени юч-тёрт мал ёлюп къалады былайны немесин, хауасы джарашмайын. Къалгъанла джарашдыла да, былайда туугъанла уже иги боладыла. Уллу атлалла, кючлю атлалла. Джокъду уже, была хазна табарыкъ тюлсе, сора былай сохранить этейим деп, кесимча келтиргенме. Ну, буланы ишге, затха къошсанг, была неге джарарыкъла былайда, бизде, капына тартыргъа, къайдам? Огъай, энди бусагъатда тракторла болгъан джерде капына бла неме этерик тюлле. Кесиме просто сюйгеннге къурагъанма. Буланы къарачай атлагъа къошсанг, ала уллу да боладыла. Алай болса, къарачай атланы къарачайча тутаргъа сюеме. Была да кёз туурада былай. Уллу малла, айбатлы малла. Мийикликге метр 80-ха, затха дери баралла. Къарыулары да кючлю болур. Ауурлукълары тоннадан артыкъ болгъанлары болады. Къарыулары кючлюдю. Сёз ючюн, бу бизни эл мюлкде не затыбызгъа джараргъа боллукъду? Отун ташыргъа, къайдам, баш этерге, огъесе башха затлагъа. Арбагъа джегерге да боллукъ болур. Энди джеккен, сёз ючюн, былай «Владимирский тяжеловоз» 24 тоннаны джюкню орнундан тепдиргенди. Байталланы, 9 тоннаны тартмагъан байталны браковой эте эдиле. Этсенг, этерге боллукъду не затда. Энди этмейбиз бусагъатда, была кеслерича айланалла. Ансы рекорд 24 тоннаны тартхан таджир. Арбагъа джексенг, бизни атланы бир тёртюсю тартханны тартырыкъды. Была ариу маллалла да, бир джаны бла тынч, рахат маллалла. Былай адамла, сёз ючюн, ары чапхан джокъ, бери чапхан джокъ, бери ургъан джокъ, ары этген джокъ. Арбагъа, затха джексенг да, акъыртын баргъан, къайдам, эл мюлкге джарагъан затла. Джаратханнга джарайла. Джаратханнга джарайла. Беремисе сен кишиге, къайдам, аллай да бармыды? Огъай, алгъынчы аздыла да, сатмайма быланы. Кесим пока къурай турама, сатханым болмагъанды. Юретгенинг да? Юретгеним, минерге юреннгендиле бир талайла, минерге джарамайдыла, асыры рахатдыла. Джегип кёргеним болмагъанды. А мындан ары уа энди къаллай муратынг барды муну? Мындан ары быланы бир эки-юч джылкъы этер акъылым бар. Адам сейирсинирчады. Керти уллулукълары, ауурлукълары бизни таулу джерлеге джарашханы да сейирди. Идрис аланы тутуп арбагъа джекмесе да, отун, агъач тартмаса да, быллай ишлеге атны джарагъаны бусагъатда, техниканы заманында да джашауда кесине орун алады дерге боллукъду. Къачмай, юркмей, сабыр, адамны айтханын этген атланы багъалары да уллуду. Алайды, Акъбайланы Идрис атчылыкъны, малчылыкъны гитчелигинден сюйгени кертиди. Алайдан кетип, Къачхыда ханс къатып башлагъан заманда, кюн бетге ариу джайылып тургъан акъ тууар малланы къатына келдик. Тюзюн айтыргъа, адам сейирсинирча бирча ариу акъ малла, барысы да бирча этли малла. Былай къарагъан бла киши алай билип къояр деп да айталмайма. Алай болса да, биринчи кёлюме келген бла бу ийнекле кюнюне 20-30 литр сют бере болурла деп тура эдим. Сора, Идрис, иги къара, джелинлери джокъду, сютлери да джокъду. Аны да къуру бузоуларына ичиредиле, деди да бек сейирсинди. Джууукъгъа сюрюп келтирген нёгери Артурну чакъырды да, ол да къарачай тукъумлу атха минип, ызындан да Басхан пари ити бла таугъа чыгъып кетип, андан бери айландырды. Была шароле деген тукъумлу малладыла. Бир орта ийнекни ауурлугъу 800 килограммгъа дери джетеди. Кеслерине да кёп болмагъанды. 3 джылдан аслам болгъанды, дейди. Джангы туугъан бузоуну, эркек болсун, тиши болсун, башхасы джокъду, 30 килодан 70 килограммгъа дерисин болады ауурлугъу. Бу малланы ол Франциядан келтиргенди. Аланы юсюнден хапар айтады Идрис. Сууукъну тынч кётюредиле. Джай иссиге да иги чыдайдыла. Ауругъан да тууарды да, бу бир тюрлю порода болгъанлыкъгъа. Тюз тууарла неден ауруй эселе, андан джаз, къыш обработкаларын этебиз. Но хайыры, кеси уллу болгъанча, тёлюсю да уллу болады, местный. Ол тюз биз тутхан малладан хайырлыдыла была. Сатсанг да, эт да кёп, маллыкъгъа къуралгъанда багъасы да, неси да быланы онглуду. Сауамысыз огъесе? Огъай, была этгенле. Бузоуларына джетерча бир сютлери бар, сауар сютлери болмай. Бузоу асырагъан быланыкъы. А бизни ийнеклерибизге, былай элчилени ийнеклерине затха къошсанг, къалай бузоула боладыла? Этемиле алай? Бизни ийнеклеге быладан бугъа къошсанг, бизни ийнекле ёлюп къалалла, къозлаялмайын. Быланы туугъан заманда бузоу бек уллу болады, 70 килограмм зат болады. Аны была бизни ийнеклеге быладан къошаргъа болмайды. Кеслеринкиле, кеслери. Кеслери, кеслери была болса игиди, ансы къозлаялмайла ийнекле, чарпыгъаны кёп болады. Энди ма былай ол ийнеклени арасында былай къарайма да, бирини ма былай къысха, былагъа ненча джыл болгъан болур? 4 джыл, неда 2 джыл, ма былай къарасанг, къаллай бир тарта болурла? Былагъа 3-шер, 4-шер джыл болгъанды, андан уллусу джокъду. Эт бла 500 килограммгъа дери тарта бу ийнеклери. Живой. Эти, эти. 770 килограмм болгъан эди бир бугъаны эти. 3 джыл болгъан бугъаны. Мен аллайгъа дери ёсдюрмегенме, алкъынчы была саулай джашауларын ёсюп баралла тохтаусуз. 2 тонна болад бугъалары дейле, менде тюгел алай болмагъанды. Ну, тута турсанг, боллукъ болурла. А кесигиз ашап кёргенмисиз муну этин? Да, ашап джашайбыз быланы. Къыйырдан кесип, быланы этлери тамам татлы, сочный этлери бар. Энди ма къыш келе турады. Сен къалай хазырланнганса бусагъатчыкълагъа? Да, пичен да барды, мюрзеу да барды, пиченни кесибиз этебиз. Мюрзеуюн сатып алабыз. Къышха хап-хазырбыз. Ашатып тебирирча. Бу таулу тикли джерледе была тая да болурла, къайдам, къоркъуулу болур, аллай къоркъуу бармыды? Башха джерлеге затха сюремисиз? Огъай, таугъа да сюребиз. Тюзде да айланалла, джокъду къоркъуу. Кючлю малла, къайрыда баралла. Алларын бурсанг, тизилип барып туралла. Да быланы санлары джетиширикди, башха породам да барды, ол да Франциядан келген, оброк дейле. Аланы быладан эсе къарагъан тынчды. Аланы кёбюрек этерикме. Быланы болады уже, мындан ары кёп этер акъылым джокъду. Хайыры уа уллу болур. Хайыры уллуду. Ол бир породаны къозлагъаны да, айныгъаны да ол тынчыракъды. Ол да мындан къалмайды, мындан гитчерек болгъанлыкъгъа. Так, хайыры барды. Къарасанг, кереклисича джюрютсенг, хайыры барды. Аны да барды, аны да барды. Бек сейирди. Идрис айтхан бла, бу тукъумлу ийнекле сют бермейдиле. Бузоуларына да кючден джетеди, дейди. Сютлери уа къалынды, джаулу да болур. Кесигиз кёресиз, тууар малланы джайлыкълары, къышлыкълары да бир джердеди. Таулу джерлеге да элтеди. Алай а тиклиди, джауумлу кюн тайып джыгъылыргъа да боллукъла. Багъалары да бек уллуду. Этлери джаулу тюлдюле, къара эти кёпдю. Идрис быланы кёп этерге тырмашады. Биз дагъыда былайдан узакъ болмай тургъан, дагъыда быллай уллу тууарла болгъан джерге бардыкъ. Ала обрак тукъумлудула, деди Идрис. Бу тукъумлу малланы бугъалары 1 тонна бла 200 килограммгъа дери джетеди. Ала сан бла уллу болмасала да, тыкъ этли малладыла. Башха тукъумлу ийнеклеге къошулсала да, тюлюлери уллу тюрленмейдиле, дейди Идрис. Аладан Идрис таулу мал къураргъа да излейди. Бу малларынг да башха тюрлюге ушайла. Быланы атлары уа къалайды? Къалай къарайса былагъа? Была да Франциядан чыкъгъандыла. Обракды аты. Этли малла, была да сютге неме этмейле. Кесибизде бурундан тургъан маллагъа къатышдырып, бугъаны быланы алай чыгъаргъанма. Была къышда аш салмайса былагъа, кеслерин кечиндиргенлери игиди. Бузоу тапханлары, гитче бузоучукълары болады, артдан иги ёселле. Не джаны бла да была адамгъа тап малла. А ма былай къарагъаннга, сёз ючюн айтыргъа, была кесибизни маллагъа ушайдыла, ала бла къатышдырып этгенлигинг болур. Хо, кесибизни алгъындан келген маллагъа аллай бугъала къошуп, алай этгенме быланы. Была бизни маллагъа ушагъанлыкъгъа, быланы да ауурдула была да. Ну, тынчды быланы къоратып джюрютген, неме этген, къыш аш салмайса былагъа. А къалай ашайла да, къар бла джауса? Чегетге кирелле, къарны тюбюнден ашайла, анга юренип тургъан малла была. Ну, ашчыкъ да сала болурсуз былай. Да бир бек терен къар тюшген кюн бир пиченчик атылады, ансы былагъа алай аш деп аш салынмайды. Бузоулары да 2-3 сагъатны ичинде аякъланып къалалла, туусала. Джыйып да айланмайбыз, аналары бла тышында. Джай таугъа чыгъалла, тауда кечинелле. Была немеди, дикий джаныуарчаракъдыла. Адамдан къачхан да. Халилери да алайды, таргъа джыйсанг, адамны юсюне чапмагъаны джокъду, бузоуу да, уллусу да. Идрис, ма былай къарайма да, энди сёз ючюн айтыргъа, ма былайда бузоула да бар, немеле да бар, ийнекле да бар. Ма бу бугъадан туугъанла болалламы, а? Хо да, аллай талай бугъа да барды, быллай породадан да бар да бар. Мындан туугъан да бар, быллай башхаладан туугъан да бар. Бугъаланы, булагъа обрак дейле, только быллайланы къошама, башха къатышдырмайма бу сюрюуге. Сёз ючюн айтыргъа, ма былада андан туугъан, анга ушагъан немеле да бар да, бузоучукъла, къайдам, ма ол бузоучукъ зат да. Аныкъы уа, хо, бузоудан уллусу да бар былайда, аны къаны болмагъан, аллай къан болмагъан хазна джокъду. Тишилери да бар, уже джартысы таза къанлы болгъан, джартысындан кёбю таза къанлы болгъан. Ала бла быллай бугъадан туугъанла, ала игирек да болалла. Сёз ючюн айтыргъа, ма кесибизни, ма бу миллет тутхан тууарладан затдан туугъанла да была. Хо, хо, кесибизникилеге была бир да иги джарашалла. Была Францияда бир тау немеде, каньонда монахла чыгъаргъанла дейле бу бугъаны. Къарайма да телевизор бла, интернет бла, ма бизни немеча, джерча, анда да джер алайды. Была тап келишелле бизни маллагъа. Бизни маллагъа, эски маллагъа къошулуп, андан къуралгъанла была. А сютлерин саумайсыз, алай? Огъай, сют саумайса, сютлери азды, сора кеслери да хыны малла была. Таргъа джыйсанг, бери юсюнге айланып къалалла. Керек да болмайды ала бла кюреширге. Ол сютю, бузоуна болурча бир сютю болады ийнекни. Андан артыгъы болмайды. Анда-мында бир адам къурай тебирегенди, мен эртде къурагъан эм, къарап, былай келишгеннге санагъанларында. Бир-эки адам да джангы бугъа келтирип къурагъанла бар уже. Джайыллыкъ болур, пока азды. Быланы этли маллагъа санаргъа боллукъду, алаймы? Была этдиле, хо, эт. Бир да игиди этлери. Уллу кёрюнмегенликге да, тамам ауурмаулла. Къайдам, ашап зат кёргенмисе? Ашап кёргенме. Немеди. Бек семиз болмагъан, былай къара эти кёп болгъан, аллайла маллары. Былай алып къарасанг, сёз ючюн айтыргъа, бир 2 джылдан, 3 джылдан была уллу малла боллукъдула, ма былайда кёрюнюп турады къатында, ма, сёз ючюн айтыргъа, ол къызыл мал, сары мал. 2 джылда энди тишлилери бла да ары кёп кюрешмейбиз. 2 джыл, 3 джыл болса, мал бугъач аллайла. 500 килограмм этлери зат болады. Да ол а бек аламатды да. Туусала бузоулары бек гитчечикде тууалла, тири болалла. А 2 джыл, 3 джыл болгъанланы, неме, багъып сатыучанбыз. Ол 500 килограммгъа дери, андан артыгъырагъы, андан кемиреги болады. Алай болалла. Энди сен кесинги ма былай къарап, былай къарайма да, кесинг къошуп, кесинг быллай тукъумлу мал къураргъа излей болурса. Хо да, бир 7-8 джыл болады, аллай бугъагъа къошуп кесибиз бардырабыз, хо. Арты къалай боллугъун кёрейик. Арты уа кессенг аламат эт. Къурасанг бузоула, кёрейик арты къалай боллугъун. Энди 7-8 джылгъа уже былай ангыларча болгъанбыз да, къалай боллугъун. Бурундан келген малладан эсе была маджал болур. Аны бла кюрешебиз. Бурундан бери да алып къарасакъ, бизни халкъыбызны ма бу малчылыкъ бла кёп кюрешгени себепли, тюрлю-тюрлю малланы ичинден кеслерине джарагъан, таугъа джарагъан, къайдам, ашха джарагъан, тёзюмлю малланы сууукъгъа къурап келеди. Аллах аны этген муратын берсин. Быллай джерледе, быллай хауада, ма быллай кёзюуде ол ала бла кюрешип, бизни миллетибизни атын махтау бла айтдырады да, сау болсун, кёп джашасын. Таулу, тикли джерледе кютюлген, сууукъгъа да чыдамлы болгъан, аз болса да сютю болгъан малла чыгъарыргъа умуту барды. Былайдан узакъ болмай Идрисни къарачай тукъумлу атлары да барды. Ала тум къара атладыла, джоргъаладыла. Былайдан сора да барды атлары. Аланы бир къаууму джюрюшлюдюле, бирлери чабышыучуладыла. Биз джайлыкъда аланы къатларына бардыкъ. Къарачай тукъум атланы кирсизликлерин мен джылкъыланы кеч къурай тебреген эм, 2005-чи джыл. Талай этгенимде бондировать этдиргенем. Ол сагъатда къарачай тукъумдан Чингонгу дей элле, Парфёнов деп бар эди Москвадан. Ол да келип бондировать этдирген эк, къагъытлары барды, барында карточкалары. Кирсизликни тутар ючюннге, ол къагъыты болгъан къарачай байталгъа къарачай аджирни неме этип къошуп, алай тутама, былагъа башха мал къошмайма. Быланы бир къауумун къара джылкъы этгенме, бир къауумун тору джылкъы этгенме. Бир эки-юч джылкъы таза джоргъала бары да. Ну, джоргъа бугъалыкъгъа, тору бугъалыкъгъа да, къара бугъалыкъгъа да къарачай атлыла была. Барыны къагъытлары бла, бары подтверждённый. Алай тутама. А бу акъ атны уа нек къошханса? Акъ ат да къарачай байталды, узакъдан къарасанг, белгиге. Бинокль бла къарасанг, бары къатларына киши бармайды, джылда эки-юч кере туз къуябыз. Узакъдан къарасанг, белгили турады. Бир алай, бир алай талай джылкъы барды, сора айырыр ючюннге. Мындан ары ма былай сакълар ючюн не этерге керекди атыбызны? Сен быланы джюрюшге, къайдам, адамлагъа беремисе, ишлетемисе? Ишлетмейме, адамлагъа сатама, а кирсизликни тутар ючюннге кирсизге кирсизни къошаргъа керекди. Мен тяжеловозгъа башда тутама, аланы кеслерин тутама отдельно. Былагъа къошмайма. Была ол къарачай тукъумну, только кесиникин кесине къошсанг, ол кирсизлей тургъан этерикди. Джай да, къыш да кеслерин кечиндирип айланала. Джукъ да берилмейди. А тёзюмлю дегенни юсюнден мен кесим талай джерде пробеглеге чапханма. Озгъаным да болгъанды, экинчи, ючюнчю болгъаным да болгъанды. Къарачай атлыла бла, араб атлыланы да келтире элле, къатышчыланы да келтире элле. Особо бу тау джерлеге Тебердиден Учкуланнга эки кере чапханма, къайдам. Зеленчукде 160 километрге, 120-ха чапханма. Бизни атха джетген джокъду. Тутханым да къарачайлы болуп, къарачайымны тутарым да келеди. Биз ишлеген чотда, къайдам, тууар тутабыз, таугъа сюрелле, къалгъан этелле. Былача бир да тёзмейди. Аш берилген, ма былада, ол минилген атларына берелле къыш аш ансы. Аш берген жокъду, тай тапханлары, сёз ючюн, 10 байталны тогъузу тай берип барады. Башха породаланы да кюрешгенме мен, алада алай тай берген да жокъду. Былай исключительно ма къауданда затда айланнганлыкъгъа, арыкъ болгъанлыкъгъа да. Тайсыз да болмайдыла. Тёлю деги бередиле. Бизни ишге былагъа жарагъан жокъ, жетген жокъду. Бизни ишде къой, спортда да, къалгъанда да бусагъатда саулай мир анга неме эте турады. Мен гитчеликден да ат бла ёсгенбиз. А былай аслам этгенли бери 2005-чи жылдан бери тутама. Уже 18 жыл аслам тутханым андан бери. Кече-кюню да таулада тургъан жашны эси малладады. Ала не болдула, чарпымай турамыдыла, жукъ керекли боламыдыла деп сагъыш этгелей турады. Жашауларын малчылыкъ бла байлагъан жашла Идрис бла Ахмат быллай табигъатны ариу жеринде ёмюрледен бери халкъыбызны ач къоймагъан малчылыкъны сайлагъан жашлагъа биз кесибизни атыбыздан уллу саулукъ, эсенлик тежей, ачыкъ жюрегибизден бюсюреу этебиз. Ишлерине да жетишимле тежейбиз. Багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Биз сизге айтырча, иги хапарларыбыз, жангылыкъларыбыз да миллетибизде, республикабызда да кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.